Puag thaum ub muaj ib tug tub ntsuag, nws kuj tham tau ib tug hluas nkauj. Muaj ib hnub nws tus hluas nkauj nkawd tau tawm mus dhia taug kev ua si. Thaum nkawd dhia mus txog tom ib tog kev, ua cas muaj ib lub tsheb los nres ntawm nkawd ib sab, ces txawm tawm ib tug txiv neej txawv txawv hauv los. Nws txawm los noog nkawd hais tias nkawd puas yog hluas nkauj hluas nraug. Thaum tub ntsuag tsis tau teb, tub ntsuag tus hluas nkauj twb teb rau nws hais tias nkawd tsuas yog nus muag xwb, thov kom nws txhob nkag siab yuam kev rau nkawd. Thaum nws hnov li ntawd, nws thiaj li thau ib co nyiaj ntau ntau coj los w rau tub ntsuag. Qhov no txhais tau hais tias nws yog ib tug neeg nplua nuj, nws yuav dab tsi los yeej tau tag nrho, thiab nws tab tom ua kom tub ntsuag tus hluas nkauj qaug kev hlub thiab nyiam nws. Thaum nws muab nyiaj w tag, nws kuj coj tub ntsuag tus hluas nkauj nkag rau hauv tsheb. Ua ntej thaum tub ntsuag tus hluas nkauj yuav mus, nws kuj tau tig rov qab los hais rau tub ntsuag hais tias thov txim, thiab nws tau cev ib lub paj rau tub ntsuag. Qhov no txhais tau hais tias nws rov qab muab txhua yam yav tag dhau los rov qab rau tub ntsuag coj mus tsev lawm. Thaum tub ntsuag tus hluas nkauj nrog tus yawg nplua nuj mus lawm, tub ntsuag kuj tau mob siab thiab chim kawg. Nws thiaj li tau dhia los rau ntawm ib tug choj siab siab uas ntsia ntsoov mus rau puag tim dej hiav txwv ntsuab xiab. Nws xav lawm tias nws yuav tsum dhia tus choj ntawd rau hauv kom nws tuag, vim rau qhov tias nws lub neej tsuas muaj tib tug hluas nkauj ntawd xwb. Thaum nws tab tom xav xav ua cas muaj ib lub tsheb los nres ntawm nws ib sab, nws thiaj li tig los saib, ua cas yog ib tug hluas nkauj uas hnav ib ce khaub ncaws dawb paug. Tus hluas nkauj ntawd thiaj tau nqis tsheb los thiab muab ib lub paj rau tub ntsuag. Tub ntsuag thiaj li tau txais ntawm lub paj, thiab nws thiaj li noog txog kev nyuaj siab ntawm tub ntsuag, tub ntsuag thiaj li tau qhia rau nws. Yog li ntawd nws thiaj li tau caw kom tub ntsuag nkawd mus noj ib pluag mov ua ke, thiab nws tseem hais ntxiv rau tub ntsuag tias yav tag dhau los kom muab tso tseg es los mus pib lub neej tshiab lawm yav tom ntej. Nkawd kuj sib tham ob peb los li no ces nws thiaj li tau caw kom tub ntsuag nce tsheb thiab nkawd yuav mus ntawm thaj chaw no mus nyob rau ib thaj chaw tshiab. Ib hlis dhau mus, rov qab los piav txog ntawm tus yawm nplua nuj thiab tub ntsuag tus hluas nkauj. Muaj ib hnub nkawd tau caij tsheb mus txog tom ib tog kev ua cas muaj ib tug hluas nkauj zaum ntawm ntug kev. Tus hluas nkauj ntawd nws kuj yog ib tug los pav uas muaj nyiaj kawg nkaus thiab. Nws thiaj li tau sawv los hais rau tus yawg nplua nuj hais tias, no yog koj tus poj niam los? Tus yawg nplua nuj thiaj tau teb rau nws hais tias, tsis yog, no yog kuv ib tug ntxhais qhev ua hauj lwm rau kuv xwb. Thaum tub ntsuag tus hluas nkauj hnov li ntawd nws kuj tau chim thiab mob siab kawg nkaus. Yog li ntawd tus hluas nkauj los pav ntawm no nws thiaj tau caw tus yawm nplua nuj kom nrog nws caij tsheb mus, nkawd yuav mus noj ib pluag mov. Thaum no tus yawm nplua nuj thiaj li thau ib co nyiaj ntau ntau coj los w rau tub ntsuag tus hluas nkauj thiab hais tias, kuv muab nyiaj yuav koj los ces hnub no kuv rov qab muab nyiaj xa koj rov qab, koj yuav mus qhov twg los koj mus koj. Thaum no nkawd thiaj li tau caij tsheb khiav mus. Thaum no kuj tshuav nws nyob ib leeg lawm xwb ces nws mam li rov qab tig nco txog tub ntsuag tus neeg uas txom txom nyem puag thaum ub nws muab tso tseg. Ib xyoos dhau mus tub ntsuag kuj mus yuav tus hluas nkauj uas tub ntsuag tau ntsib tom tus choj. Muaj ib hnub nkawd tau caij tsheb nce tuaj pem toj siab ua cas txawm pom tub ntsuag tus qub hluas nkauj zaum ib leeg chim chim tom ib lub pob zeb. Tub ntsuag nkawd thiaj li tau nqis tsheb nqis mus. Tub ntsuag thiaj li mus nrog nws tham thiab mus noog hais tias yog vim li cas nws ho tuaj nyob ib leeg chim chim zoo li no. Nws thiaj li tau piav txhua yam rau tub ntsuag tas. Tub ntsuag thiaj li hais rau nws hais tias, koj txhob tu siab rau leej twg mog, vim koj ntshaw nyiaj es koj lub neej thiaj li zoo li ko. Thaum no nws kuj tau mob siab heev, nws thiaj li dhia los yuav los khawm tub ntsuag tab sis nws kuj tsis kam thiab. Nws thiaj li tau los thov tub ntsuag hais tias kom nkawd rov qab los zoo li qub. Thaum no tub ntsuag tus poj niam thiaj tau khib thiaj li tau muab nws ntaus. Thaum kawg nws kuj tau tuag ntawm thaj chaw no lawm. Thaum kawg no tub ntsuag thiaj li tau npuaj teg rau nws thiab hais tias mus zoo koj mog. Ces nkawd ob leeg kuj tau luag luag, nkawd kuj tau caij tsheb rov qab mus ua neej.